la belle vieille. Clarisse, que dans mon temps j'ai si longtemps serré, et que ma passion montre à tout l'univers, ne veux-tu pas changer le destin de ma vie et donner de beaux jours à mes derniers hivers? Ne pose plus ton deuil au bonheur où j'aspire. Ton visage est-il fait pour demeurer voilé? Sors de tes nuits funèbres et permets que j'admire les divines clartés des yeux qui m'ont brûlé. Où s'enfuit la prudence acquise et naturelle? Qu'est-ce que ton esprit a fait de sa vigueur? La folle vanité de paraître fidèle aux cendres d'un jaloux m'expose à ta rigueur. Eusses-tu fait le vœu d'un éternel veuvage pour l'honneur du mari que ton lit a perdu et trouver des Césars dans ton haut parentage? Ton amour est un bien qui m'a justement dû, qu'on a vu revenir de malheur et de joie, qu'on a vu trébucher de peuple et de rois, qu'on a pleuré d'Hector, qu'on a brûlé de Troie, depuis que mon courage a fléchi sous tes lois. Ce n'est pas d'aujourd'hui que je suis ta conquête. 8 lustres ont suivi le jour que tu me pris, et j'ai fidèlement aimé ta belle tête, sous des cheveux châtains et sous des cheveux gris. C'est de tes jeunes yeux que mon ardeur est née, c'est de leurs premiers traits que je fus abattu. Mais tant que tu brûlas du flambeau d'Hyménée, mon amour se cacha pour plaire à ta vertu. Je sais de quel respect il faut que je t'honore, et mes ressentiments ne l'ont pas violé. Si quelquefois j'ai dit le soin qui me dévore, c'est à des confidents qui n'ont jamais parlé. Pour adoucir l'aigreur des peines que j'endure, je me plains au rocher et demande conseil à ces vieilles forêts dont l'épaisse verdure fait de si belles nuits en dépit du soleil. L'âme pleine d'amour et de mélancolie, couchée sur des fleurs et sous des orangers, j'ai montré ma blessure aux 2 mers d'Italie et fait dire ton nom aux échos étrangers. Ce fleuve impérieux à qui tout fit hommage, et dont Neptune même endure le mépris, a su qu'en mon esprit j'adorais ton image, au lieu de chercher Rome en ses vastes débris. Clarisse, la passion que mon cœur t'a jurée ne trouve point d'exemple aux siècles les plus vieux. Amour et la nature admirent la durée du feu de mes désirs et du feu de tes yeux. La beauté qui te suit depuis ton premier âge, au déclin de tes jours, ne veut pas te laisser. Et le temps, orgueilleux d'avoir fait ton visage, en conserve l'éclat et craint de l'effacer. Regarde sans frayeur la fin de toute chose. Consulte le miroir avec des yeux contents. On ne voit point tomber ni tes lys, ni tes roses, et l'hiver de ta vie est ton second printemps. Pour moi, je cède aux ans, et ma tête chenue m'apprend qu'il faut quitter les hommes et le jour. Mon sang se refroidit, ma force diminue, et je serais sans feu si j'étais sans amour. C'est dans peu de matins que je croîtrai le nombre de ceux à qui la parc a ravi la clarté. Oh, qu'on noiera souvent les plaintes de mon ombre, qu'ils aient été mépris de m'avoir maltraité. Que feras-tu, Clarisse, pour honorer ma cendre? Pourrais-tu sans regret ouïr parler de moi? Et le mort que tu plains te pourrait-il défendre, de blâmer ta rigueur et de louer ma foi? Si je voyais la fin de l'âge qui te reste, ma raison tomberait sous l'excès de mon deuil. Je pleurerais sans cesse un malheur si funeste, et ferais jour et nuit l'amour à ton cercueil.